ሰላም የሜዲኬር ፋርማሲ ዩቲዩብ ቻናል ተከታታዮች እንዴት ሰነበታችሁ? ዛሬ ደግሞ አንታይማይኮባክቴሪያል ድራግስ የሚለውም ደግሞ አንቲቱበርኩሎስ ድራግ ወይም ደግሞ የሳምባ ነቀርሳ መድኃኒቶችን ፋርማኮሎጂካል ፓርቱን እናያለን ማለት ነው። ባለፈው ስለ ሴፋሎስፖሪን ሜካኒዝም ኦፍ አክሽን ክላሲፊኬሽናቸውን እንደማ አድቨርስ ኢፌክታቸውን ኮምፕሊኬሽን እንደዚህ አይተን ነበር። እስከ ፕሮግራም ፍጻሜ አብራችሁን ቆዩ። ለቻናሉ አዲስ ከሆናችሁ ሰብስክራይብ፣ ላይክ፣ ሼር በማድረግ ቤተሰቡን መልካም ቆይታ። እንግዲህ አንታይማይኮባክቴሪያል ድራግስ የሚለውን ስናይ ኢንትሮዳክሽን ፓርቱ ማይኮባክቴሪያ አር ኢንትሪንሲካሊ ሬዚስታንት ቱ ሞስት አንቲባዮቲክስ because they grow more slowly than other bacteria። ከሌሎች ባክቴሪያዎች የተለየ ማይኮባክቴሪያ የምንለው ስላውሊ ግሮው ስላለው በጣም ዘገምተኛ ስለሆነ ኢፌክቲቭ አይደሉም ማለት ነው አብዛኞቹ አንቲባዮቲኮች። Mycobacterial cells can also be dormant and thus completely resistant to many drugs or killed only very slowly። በተለይ ማይኮባክቴሪያ ሴል የምንለው ብዙ ዶርማንት ስቴጅ ላይ ሲሆን ኮምፕሊት ሬዚስታንት ይሆናል ቱ ማይን አብዛኛውን ድራጎች ማለት ነው። ኪል ኦንሊ ቬሪ ስሎሊ ባክቴሪያውን ለመግደልም በጣም ስሎሊ ይሆናል ማለት ነው መድኃኒቶቹ። Lipid rich mycobacterial cell wall is impermeable to many agents። በተለይ በላዩ ላይ ኮትድ ማይኮባክቴሪያ ሴል ዋል ስናየው ሊፒድ ሪች ነው ማለት ነው። ስለዚህ በዚህኛው ደግሞ አብዛኛውን ኤጀንቶች መግባት ወይም ኢምፐርሜብል ናቸው ማለት ነው። Mycobacterial species are intracellular pathogens and organisms residing within macrophages are inaccessible to drug that penetrates this cell poorly። በተለይ ማይኮባክቴሪያል ስፒሺስ የምንለው ኢንትራሴሉላር ፓቶጅን ሲሆን አብዛኛው ማክሮፌጆች ወደ ሴሉ ለመግባት ፔኔትሬት ያላቸው ማለት ነው። ሌላኛው ፋይናሊ ማይኮባክቴሪያ are notorious for their ability to develop resistance. Combination of two or more drugs are required to overcome these obstacles and to prevent emergence of resistance። በተለይ ማይኮባክቴሪያ የምንለው እንደቀደም እንዳልነው ምንድነው ለአብዛኛው ሬዚስታንት ዲቨሎፕ ያደረገ ነው። ስለዚህ እኛውን ሬዚስታንት ዲቨሎፕ እንዳያደርግ ምን እናደርጋለን? ሁለትና ከዛ በላይ መድኃኒቶችን አንድ ላይ ኮምባይን በማድረግ ኢመርጀንሲ ኦፍ ሬዚስታንሱን እንከላከላለን ማለት ነው። The response of mycobacterial infections to chemotherapy is slow and treatment must be administered for months to years depending on which drugs are used። በተለይኛው ማይኮባክቴሪያል ኢንፌክሽን ሪስፖንሱ ስለሆነ እናደርጋለን ለወራት እንዲሁም ለአመታት ልንሰጥ እንችላለን ማለት ነው። ዲፔንድ ኦን which drugs are used ነው። በተለይ አሁን ሁለት መድኃኒት ኮምባይን ሲሆኑ ጊዜው የሚወስድበት ወይም ደግሞ ታከምበት ጊዜ ኤክስቴንድ ይሆናል ከፍ ይላል ማለት ነው። 3 እና 4 ሲሆን ደግሞ ዱሬሽን ኦፍ ትሪትመንቱ ዝቅ ይላል ማለት ነው። እንደምታዩት እዚህ ጋር ሰርፌስ አለ እዚህ ጋር ሱፐርፊሻል ሊፒድ አለ ማለት ነው። እዚህ ጋር ማይኮሊክ አሲድ የሚባለው አለ ሳልዋል ወይም ደግሞ ፔፕቶግላይክ የሚባለው አራብቺኒክ አሲድ አለ። እነዚህ ሴል ሜምብሬን አለ። ስለዚህ እዚህ ጋር እንዴት አክት እንደሚያደርጉ ያንዳንዶቹ መድኃኒቶች እናያለን ማለት ነው። አንቲቱበርኩላር ኤጀንትስ ወይም ደግሞ አንቲቲቢ ድራግስ የምንላቸው ሜንሊ አይሶናያዛይድ አይኤንኤች ብለን ሲምቦላይዝ እናደርገው ደግሞ ኤች ብለን እንይዛለን። ሪፋምፒን ኦር አዘር ሪፋማይሲን እና ሪፋምፒሲን Pyrazinamide, Ethambutol and Streptomycin are the 5 first line agents for treatment of tuberculosis። እነዚህ የመጀመሪያ 5 መድኃኒቶች ፈርስት ላይን ትሪትመንት ቱበርኩሎሲስ ናቸው፣ የመጀመሪያ ደረጃ የሚባሉት ናቸው ማለት ነው። Isoniazid and Rifampin are the most active drugs. An isoniazid Rifampin combination administered for 9 months will cure 95 up to 98% caused by susceptible strains። በታይ susceptible strain ለሆኑት አይሶናዛይድ እና ሪፋምፒሲን አብሮ ኮምባይን ተደርገው ለ9 ወር ልንሰጥ እንችላለን። ነገር ግን the addition of Pyrazinamide to an isoniazid Rifampin combination for the first months allow the total duration of therapy to be reduced to 6 months without loss of efficacy። በተለይ ደግሞ እነዚህ አይሶናዛይድ ሪፋምፒሲን ላይ ደግሞ ፓይራዚናማይድን አድ አድርገን ሶስቱ ኮምባይን ስናደርግ ደግሞ የፈርስት 2 መንዝ ማለት ነው የመጀመሪያ 2 ወሮች ኮምባይን ካደረግን ቶታል ዱሬሽኑ ለ6 ወር ይሆናል። ከ9 ወር ወደ 6 ወር ዝቅ ይላል ማለት ነው ቅድም እንዳልነው። ያኛው
Therapy is initiated with a 4-drug regimen of isoniazid, rifampin, and pyrazinamide plus either ethambutol or streptomycin. Anti-susceptibility has been determined. በተለዚህ 4 regimen ብዙ ያው እነዚህ antitubercular agent ምንላቸው አራት መድኃኒቶች ኮምባይን ተደርገው ነው isoniazid, rifampin and pyrazinamide እና ወይም ደግሞ ፕላስ ethambutol ወይም ደግሞ streptomycin ማለት ነው። የመጀመሪያ ሶስቶች እንዳሉ ነው ወይ ethambutol ወይ streptomycin እንጠቀማለን አራተኛ ማለት ነው። The prevalence of isoniazid resistance is approximately 10% ነው። Resistance to both isoniazid and rifampin multidrug-resistant is about 3% resistant prevalence ስናየው ማለት ነው። እንግዲህ the first one የሆነውን isoniazid በመናሰናይ the most active drug for the treatment of tuberculosis except intolerance to isoniazid H ማለት isoniazid ነው or resistance isoniazid ማለት the most active ነው tuberculosis ለማከም በጣም ተመራጭ ነው መጀመሪያው except intolerance to isoniazid or resistance ነው ወይ መድኃኒቱ ሬዚስት ካላደረገ ወይም ደግሞ ለሰውየው ካልተስማማ በቀር the first one tuberculosis አዶን ደረጋ ማለት ነው። ሌላኛው freely soluble in water ነው water soluble ናቸው the structurally similar to pyridoxine it is inhibits most tubercle bacilli and it is bactericidal for actively growing tubercle bacilli በተለይ አብዛኛውን tubercle bacilloች ምንድነው ኢንሂቢት ያደርግልናል እድገት ላይ ያለን tubercle bacilli ወይም ደግሞ mycobacterium በእድገት ላይ በሚኖርበት በዛን ሰዓት ምንድነው bactericidal effect አለው ማለት ነው። It is less effective against a typical mycobacterial species typical mycobacterial species የምንለው ብዙ ጊዜ እነዚህ ሴል ዋል የሌላቸው ናቸው እነዚህ ስለዚህ በካልቸር ተሰጥቶም ዲተርማይን ላናደርጋቸዋል ለነዚህ ግን ለሲሆን ኢፌክት ነው ዝቅተኛ ነው ማለት ኢፌክቱ penetrates into macrophage and it is active against both extracellular and intracellular organisms በተለይ intracellular and extracellular organism ላይ ምንድነው አክቲቭ ነው ማለት ነው። ሌላው mechanism of action ስናይ isoniazid inhibits synthesis of mycolic acid ይሄ mycolic acid የሚለው ደግሞ essential component for mycobacteria cell wall ነው። ስለዚህ mycobacteria cell wall active component ነው mycolic acid ስለዚህ isoniazid ምን ያደርግልናል ይሄ mycolic acidን ሲንተሳይዝ እንዳይሆን ኢንሂቢት ያደርግልናል ማለት ነው። Isoniazid is a prodrug that is activated by CATG the Mycobacterial catalase peroxidase በተለይ CATG አማካኝነት የአይሶናዛይድ prodrug ሲሆን ወደ active form ይቀየራል ማለት ነው። The activated form of isoniazid forms a covalent complex with an acyl carrier protein ወይም ደግሞ ACPM and KSA a beta ketoacyl carrier protein synthesis which blocks mycolic acid synthesis and kills the cell በተለይኛው isoniazid ወደ active form ከተቀየረ በኋላ ከአሳይል carrier protein ጋር ኮቫለንት የሆነ ያለቀ ኮምፕሌክስ በመፍጠር mycolic acid synthesis ብሎክ በማድረግ kills the cell ማለት ነው ሴሉን ሙሉ ለሙሉ ይገላል ማለት ነው። ሌላኛው pharmacokinetics of isoniazid ስናይ isoniazid is readily absorbed from the GI tract and diffused readily into all body fluids and tissues metabolism acetylation by liver and acetyltransferase ሌላኛው isoniazid metabolites and a small amount of unchanged drug are excreted mainly in the urine ማለት በሽንት መልኩ ይወገዳል ማለት ነው። ሌላኛው adverse reactions of isoniazid ስናይ it's fever skin rash drug induced systemic lupus erythematosus isoniazid induced hepatitis is the most common major toxic effects especially here isoniazid induced hepatitis የምንለው especially ማንጋ ኦከር ያደርጋል አንደኛ አልኮል ዲፔንደንስ ለሆነ ሰው በጣም አልኮል ለሚጠጡ ሰዎች it possibly drink pregnant ነፍሰ ጡር ለሆኑት እንዲሁም ደግሞ ከፖስትፓርተም ፔሪየድ ላይ ከወለድ በኋላ ያለውን and older patient ላይ isoniazid induced hepatitis is most common and ሌላኛው peripheral neuropathy the commonest one ነው it's to occur in slow acetylators and patients with predisposing conditions such as malnutrition alcoholism diabetes AIDS and uremia በተለይ peripheral neuropathy predisposing conditions አሉ
በተለይ ማልኑሪሽ ለሆነ ሰው እንዲሁም ደግሞ በጣም አልኮል ለሚጠጣ ሰው ስኳር ታማሚ ለሆነ ሰው HIV ፖዚቲቭ ለሆኑ ሰዎች እንዲሁም ዩሮሚያ ላለባቸው ሰዎች ፐሪፈራል ኒውሮፓቲው ከፍ ያለ ነው ማለት ነው። ይሄኛው ኒውሮፓቲ is due to the relative pyridoxine deficiency በተለይ ኒውሮፓቲ ተይዞ የሚመጣው ነው ከፓይሪዶክሲን ዲፊሽንሲ አማካኝነት። ይሄ እንዴት ይከሰታል ካለ አይሶናዛይድ ምን ያደርጋል? ፕሮሞትስ ኤክስክሬሽን ኦፍ ፓይሪዶክሲን ያው ከሰውነታችን እንዲወጣ በማድረግ የፓይሪዶክሲን ዲፊሽንሲ ያመጣል ማለት ነው። ስለዚህ ፓይሪዶክሲን አይሶናዛይድ በሰጥስባል በሚወስድበት ሰዓት ወይም ደግሞ ቱበርኩሎሲስ ትሪትመንት ላይ የግድ ፓይሪዶክሲን አብረን አድርገን ማድረግ አለብን ወይም ደግሞ መስጠት አለብን ማለት ነው። ሌላኛው ሲኤንኤስ ቶክሲሲቲ እና it's less common ነው it's memorial use psychosis and seizures ይሄኛውን ያው እነዚህ አሉ። ይሄኛውን ግን እንዴት እንቀንሰዋለን? ስፖንበል ፓይሪዶክሲን እንዲወስድ በማድረግ እነዚህ ሳይድ ኢፌክቶች መቀነስ እንችላለን። ሌላኛው ሄማቶሎጂክ አብኖርማሊቲስ ይከሰታል። provocation of pyridoxine deficiency anemia tenesmus and gastrointestinal discomfort. Isoniazid can reduce the metabolism of phentoin increasing its blood level and toxicity. በተለይ አይሶናዛይድ ምንለው ኢንዛይም ኢንሂቢተር ኢፌክት ስላለው የፌንቶይን ሜታቦላይዝ እንዳይሆን በማድረግ ብለድ ሌቭሉን ከፍ በማድረግ ምን ያደርጋል? ቶክሲሲቲ ዲቨሎፕ እንዲያደርግ ያደርጋል ማለት ነው። ስለዚህ ፌንቶይን ጋር እንዲሁም ደግሞ ሌሎች መድኃኒቶች ጋር ከአይሶናዛይድ ጋር ኢንዛይማቸው ተመሳሳይነት ያላቸው ኢንሂቢት የሚያደርጋቸው ከነሱ ጋር የግድ ድራግ ኢንተራክሽን ስላለው ጥንቃቄ ያስፈልጋል ማለት ነው። ሌላኛው ሁለተኛው ከቀጣዩ ደግሞ ሪፋምፒን ወደ ሪፋምፒሲን አር ብለን ሲምቦላይዝ እናደርገዋለን። ሪፋምፒን is a synthetic derivative of rifamycin, an antibiotic produced by Streptomycin mediterranean. It is active in vitro against gram-positive, gram-negative cocci and some bacteria, Mycobacterial and Chlamydia. እነዚህን ሪፋምፒን ከቨር ማድረግ ይችላል ማለት ነው። There is no cross resistance to other class of antimicrobial drugs, but there is cross resistance to other rifamycin derivatives. And example Rifabutin, Rifapentine የምንላቸው ይሄኛው ከሌሎች አንቲማይክሮቢያል ድራጎች ጋር ክሮስ ሬዚስታንስ የለውም። ነገር ግን በራሱ ፋሚሊ ከሆኑት ወይም ደግሞ አዘር ሪፋማይሲን የምንላቸው እና ሪፋቡቲን፣ ሪፋፔንቲን የምንላቸው እነሱ ጋር ክሮስ ሬዚስታንስ አለው ማለት ነው። ሜካኒዝም ኦፍ አክሽን ስናይ ሪፋምፒን ባይንድስ ቱ ዘ ቤታ ሰብ ዩኒት ኦፍ ባክቴሪያል ዲኤንኤ ዲፔንደንት አርኤንኤ ፖሊመሬዝ ኤንድ ዴርባይ ኢንሂቢት አርኤንኤ ሲንቴሲስ። በቃ ባጭሩ ይሄኛው ምንድነው አርኤንኤ ሲንቴሳይዝ እንዳይሆን ያደርጋል ማለት ነው። ፋርማኮኪኔቲካሊ ስናይ ባክቴሪሲዳል ነው ፎር ማይኮባክቴሪያ ባክቴሪሲዳል ባለፈው መጀመሪያ ኢንትሮዳክሽን ላይ ተነበር ኢንትሮዳክሽን ቱ ኬሞቴራፒ የሚለው ጋር ባክቴሪያዎችን ሙሉ ለሙሉ ኪል የሚያደርግልን ማለት ነው። it really penetrates most tissue and into phagocytic cells. It can kill organisms that are poorly accessible to many other drugs. በተለይኛው ይሄ ሪፋፒን ወይም ደግሞ ሪፋምፒሲን የምንለው ሌሎች መድኃኒቶች ኦርጋኒዝምን መግደል ያልቻሉትን ይሄኛው ምን ያደርግልናል? ወይም ደግሞ ሌሎች አክሰስ ማድረግ የማይችሉትን ሪፋምፒን ምን ያደርጋል? ሙሉ ኪል ኦርጋኒዝም ይገድልልናል ወይም ደግሞ እንጠቀመዋለን ማለት ነው። ኬዞች well absorbed after oral administration, excreted mainly through the liver into bile. It distributes widely in body fluids and tissues. አብዛኛው ሰውነታችን ክፍሎች ላይ ዲስትሪቢዩት ይሆናል። ብዙ ጊዜ በሊቨር በባይል አማካኝነት ይወገዳል። ኦራሊ ስንወስዳቸው ስንበሳ ደግሞ ዌል የሆነ አብዞርቤሽን አለው ማለት ነው። relatively high protein bound and adequate CCF concentrations are achieved only meningeal inflammation. በተለይኛው ሪላቲቭሊ ሲታይ ሃይ ፕሮቲን ባውንድ አለው። ነገር ግን adequate CCF ወይም ደግሞ cerebrospinal fluid concentration achieve የሚያደርገው መቼ ነው? meningeal inflammation ካለ ብቻ ነው። ክሊኒካል ዩዝ ላይ አንደኛው ማይኮባክቴሪያል ኢንፌክሽን ለማይኮባክቴሪያል ኢንፌክሽን ተጠቅሟለን። it must be administered with isoniazid or other antituberculars drugs to patient
with active tuberculosis to prevent emergencies of drug-resistant mycobacteria. በተለይኛው ማይኮባክቴሪያል ኢንፌክሽን ላይ ከሌሎች መድኃኒቶች ጋር ኮምባይን አድርገን እንጠቀማለን። ምክንያቱም ብቻውን ከተጠቀምነው ኢመርጀንሲ ኦፍ ሬዚስታንሱ ከፍ ይላል ማለት ነው። ስለዚህ ኮምባይን አድርገን እንጠቀማለን። ሌላው አዘር ኢንዲኬሽን አሉት። አንደኛ it has other use in bacterial infections can eliminate meningococcal courage. It used as a prophylaxis in contact with children with H influenza type B disease. በተለይ ህፃናት H influenza ሆነ ሄሞፊለስ ኢንፍሉዌንዛ ታይፕ B የሚባለው ጋር ኮንታክት በሚያደርጉት እንደ prophylaxis እንሰጣለን ማለት ነው። ሌላኛው combined with a second agent is used to eradicate staphylococcal courage. በታይም ደግሞ ሌላኛው እንደ ሰከንድ ኤጀንት ነው ስታፊሎኮካል ኮሬጅን ኢራዲኬት ለማድረግ እንጠቀምበታለን ማለት ነው። ሌላኛው ሪፋምፒን ኮምባይኔሽን ቴራፒ is also indicated for treatment of serious staphylococcal infections such as osteomyelitis and prosthetic valve endocarditis የምንላቸው እነዚህ ጋር በስታፊሎኮከስ አማካኝነት የመጡ ከሆነ እነዚህኛው ጋር ኮምባይን አድርገን እንጠቀመዋለን ማለት ነው። Adverse reactions of rifampin ስናይ it harmless orange color to urine, sweet, tuberous. በተለይ ሽንታችን በሚሸናበት ሰዓት ብርቱካናማ ከለር እንዲኖረው ያደርጋል። ኦኬሽናል ደግሞ rash, thrombocytopenia and nephritis ሊኖር ይችላል። cholestatic jaundice, occasional hepatitis. It commonly causes light chain proteinuria. በሽንት ጋር ፕሮቲን አብሮ ይችላል። flu-like syndrome ሊኖር ይችላል። flu-like syndrome ደግሞ fever, chills, alergia, anemia and thrombocytopenia ሊኖር ይችላል። Its use has been associated with acute tubular necrosis. ሌላኛው drug interactions በመነሳት strongly induces most cytochrome P 450 isoforms 1A2, 2C9, 2C19, 2D6 and 3A4 የሚባሉት እነዚህ ምንድነው ስትሮንግሊ ኢንዱስ ያደርጋል። ኢንዱስ ማለት ያው ኢንክሪዝ ማድረግ ነው። ኢንዛይም ኢንዱሰር ከምላቸው ውስጥ አንዱ ምንድነው ሪፋምፒን ወይ ደግሞ ሪፋምፒሲን ነው ማለት ነው። ይሄ ምን ያደርጋል? እነዚህ ኢንዛይሞች በእነዚህ ኢንዛይሞች ሜታቦላይዝ የሚሉ መድኃኒቶችን ምን ያደርጋል? የነዚህን ኢንዛይም አክቲቪቲ ወይም ኢንዱስ በመጨመር ሌሎችን እንዲሁ በፍጥነት እንዲወገዱ ያደርጋል። ወይም ደግሞ ኤሊሚኔሽናችን በመጨመር ኢፌክታቸውን ይቀንሳሉ ማለት ነው። including ለምሳሌ ሜታዶን anticoagulants, cyclosporine, some anticonvulsants, protease inhibitors, some non-nucleoside reverse transcriptase inhibitors, contraceptives and a host of others. እነዚህ ጋር በተለም እነዚህ መድኃኒቶችን አክቲቪቲያቸውን ወይም ደግሞ ኢፌክታቸውን በሚቀንሷል ማለት ነው። የሜታቦሊዝም በማፋጠን ስራቸውን በትክክል እንዳይሰሩ ያደርጋል ማለት ነው። ሌላኛው results in significantly lower serum level of this drug ነው ማለት ነው። በቃ lower serum levelቸውን ዝቅ በማድረግ ኢፌክታቸውን ይቀንሷል ማለት ነው። ለምሳሌ ሌላኛው ጥንቃቄ ማድረግ ያለ ምንድነው? ለምሳሌ ሪፋምፒሲን ኮምባይን የሆኑ መድኃኒቶች ሲሆን ሪፋምፒሲን with Isoniazid የምትወስድ እናት የወልድ መቆጣጠሪያ ኮንትራሴፕቲቭ ብትወስድ ወጥ መድኃኒቶችን ብትወስድ እነዚህ መድኃኒቶችን ብትወስድ ምን ይገጥማል? የኮንትራሴፕቲቭ ኢፌክት በመቀነስ ልታረግስ ትችላለች ማለት ነው። ስለዚህ ተጨማሪ ጥንቃቄ ያስፈልጋል ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ኢንዛይም ኢንዲዩሰር የሚለውን በሌላ ክፍል በደንብ እናያቸዋለን። ሌላኛው ሶስተኛው ኢታምቡቶል ነው። synthetic water soluble and heat stable compound ነው። susceptible strains of Mycobacterium, Tuberculosis and other Mycobacteria are inhibited in vitro by Ethambutol 1 up to 5 microgram per ml concentration ስታዩ በእነዚህ ውስጥ Mycobacterium Tuberculosis ምን ያደርግልናል? ኢንሂቢት ያደርግልናል ማለት ነው። mechanism of action ስናይ it inhibits Mycobacterial arabinosile transferase በተለይኛው arabinosile transferase የምንለው polymerization reaction of arabinoglycan ነው። የአራቢኖግላይካን ደግሞ essential component of the Mycobacterial cell wall ነው። Ethambutol pharmacokinetic parts well absorbed from the gut, excreted 20% in feces, 50% in urine in unchanged form. It accumulates in renal failure and the dose should be reduced by half if creatinine clearance is less than 10 ml per minute. በተለይ ይሄኛው 20% በፌሰስ ሲወገድ 50% ደግሞ በሽንት መልኩ ይወገዳል ማለት ነው።
ሌላኛው በተለይ ሬናል ፌለር ካለ በተለይ ስፔሻሊ ክሬቲኒን ክሊራንሱ ከ10 ኤምኤል ፐር ሚኒት በታች ከሆነ ዶዝ ምን ማድረግ አለብን? በግማሽ ቀንሰን እንሰጣለን ማለት ነው። ኢት ክሮስስ ብለድ ብሬን ባሪየር ኦንሊ ዌን ዘ ሜንጀስ አር ኢንፍሌምድ። በተለይ ሜንጃል ኢንፍላሜሽን ካለ ያው ብለድ ብሬን ባሪየርን ማለፍ ይችላል። ከዛ ውጭ ግን ክሮስ ማድረግ አይችልም ማለት ነው። ሬዚስታንስ ቱ ኢመርጀንሲ ራፒድሊ ዌን ይዘቱ አልሆን በተለይ ሬዚስት የሚያደርገው ብዙ ጊዜ ብቻቸውን እነዚህ በተለይ ቲቢ መድኃኒቶች ብቻቸውን በሚሰጡበት ሰዓት ከፍተኛ የሆነ ሬዚስታንስ ይኖራል ማለት ነው። ሌላኛው ዘ ሃየር ዶዝ is recommended for treatment of tuberculosis meningitis። በተለይ tuberculosis meningitis ላይ ግን የኢታምቡቶል ዶዙን በጣም ከፍ አድርገን መስጠት አለብን ማለት ነው። ሌላኛው adverse reactions ነው። hypersensitivity is rare ነው። loss of visual acuity and red green color blindness the most common and serious ነው። በተለይ ይሄኛው የኢታምቡቶል አንደኛው ሳይድ ኢፌክቱ ምንድነው? እይታ በምናይበት ሰዓት ቪዥዋል አኩይታችን ላይ ማለት ነው ቀይና አረንጓዴ የሆነ ከለር ሊታየን ይችላል ማለት ነው። ስለዚህ ሪላቲቭሊ ኮንትራኢንዲኬትድ ኢን ቺልድረን ቱ ያንግ less than 5 years to permit assessment visual acuity and read gray color discrimination። በተለይ እነዚህ ከ5 ዓመት በታች ለሆኑ ህፃናት አይመከርም። ምክንያቱም ምንድነው ያው ቀይ አረንጓዴ የሚታያችሁን ነገር በትክክል መግለጽ ስለማይችሉ ያው እንዲሰጥ አይመከርም ማለት ነው። ሌላኛው ፓይራዚናማይድ ስናይ ፓይራዚናማይድ PZA ወይም ደግሞ ዜድ ብለን እንጠራዋለን አብሪቤት እናደርጋለን is relatively nicotinamide. It's stable and slightly soluble in water. It's inactive at neutral pH. Neutral pH inactive ሲሆን but pH 5.5 it inhibits tubercle bacilli at concentration of approximately 20 microgram per ml ማለት ነው። በተለይኛው ያው አሲዲክ ሚዲያ ይፈልጋል ማለት ነው። አጭሩ ኒውትራል ፒኤች ላይ መድኃኒቱ ስራው መስራታችን ኢንአክቲቭ ነው ማለት ነው። ሜካኒዝም ኦፍ አክሽን ስናይ ፓይራዚናማይድ is converted to pyrazinoic acid by Mycobacterial pyrazinamides። በተለይ pyrazinamides ፕሮዳክት ሲሆን ወደ አክቲቭ ፎርም ይቀየራል ማለት ነው። በማይኮባክቴሪያል ፓይራዚናማይድ ኢንዛይም አማካኝነት ወደ ፓይራዚኖይክ አሲድ ይቀየራል ማለት ነው። The specific drug target is unknown, but pyrazinoic acid disrupts mycobacterial cell membrane metabolism and transport function። በተለይ የፓይራዚኖይክ አሲድ አክቲቭ ፎርሙ ማለት ነው የማይኮባክቴሪያ ሴል ሜምብሬኑን ምን ያደርጋል? ዲስራፕት ያደርገዋል ማለት ነው። በዛ ሜታቦሊዝም ትራንስፖርት ፋንክሽኑ ይረበሻል፣ ዲስራፕት ይሆናል ማለት ነው። ፋርማኮኪኔቲክስ ኦፍ ፓይራዚናማይድ ስናይ well observed from the GIT widely distributed in body tissues including inflamed meningitis. The parent compound is metabolized by the liver, but metabolites are renally clear. በሊቨር ሜታቦላይዝ ሲሆን ነገር ግን በሬናል ደግሞ ይወገዳል ማለት ነው። ዶዝ አጀስትመንት is in hemodialysis patients and creatinine clearance less than 30 ml per minute ማለት ነው። ያው ዶዝ አጀስትመንት ያስፈልጋል ማለት ነው። ሬናል በሬናል ወይም ኩላሊት አማካኝነት ስለሚወገድ ሄሞዲያላይሲስ ወይም ኩላሊት እጥበት ላይ የሚሰራል ሲሆን ደግሞ ክሬቲኒን ክሊራንሱ ከ30 ኤምኤል ፐር በታች ከሆነ ዶዙን መቀነስ አለብን ማለት ነው። ሌላኛው ክሊኒካል ዩዝ ኦፍ ፓይራዚናማይድ እና used in conjunction with Isoniazid and Rifampin in short course 6 months regimen። በተለይ 3 መድኃኒቶቹን ኮምባይን በማድረግ ከነ Isoniazid እና ከሪፋምፒን ጋር ኮምባይን አድርገን ያው የ6 ወር ትሪትመንት እንሰጣለን ማለት ነው። ያኔ ስቴራላይዚንግ ብለን ጠራ ኤጀንትስ አክቲቭ አጌንስት ሬዚጁዋል ኢንትራሴሉላር ኦርጋኒዝምስ that may cause relapse። በተለይ ሬዚጁዋል ኢንትራሴሉላር ኦርጋኒዝም ካለ ያኛውን ስቴራላይዝ ለማድረግ እንደማ ለማስወገድ ፓይራዚናማይድን እንጠቀማለን ማለት ነው። ምክንያቱም ሬዚጁዋል የሆነ ቀሪ ነገር ካለ የሌላ ጊዜ ተመልሶ ማገርሸት አይቀርም እንደማ ሪላፕስ ተመልሶ መምጣት አይቀርም ማለት ነው። ያ ለመከላከል አብረን ኮምባይን እናደርጋለን ማለት ነው። There is no cross resistance with Isoniazid or other antimycobacterial drugs። Isoniazid ጋር ወይም ደግሞ ከሌሎች አንቲማይክሮባል ድራጎች ጋር ክሮስ ሬዚስታንስ የለውም ማለት ነው። Adverse reaction በምናይበት it major adverse effects include hepatotoxicity in 1 up to 5% of the patient, nausea, vomiting, drug fever,
ሃይፐርዩሪሴማ ይሄ ሃይፐርዩሪሴማ ካለ ማለት ደግሞ ሃይፐርዩሪክ አሲድ ካለ ጎት አርትራይተስ ላይ ምን ያደርጋል ሊያበብስ ይችላል ማለት ነው። ስለዚህ ጎት አርትራይተስ ላለባቸው ሰዎች ጥንቃቄ ያስፈልጋል ማለት ነው። ሌላኛው መጨረሻው ፈረስት ላይን ቲቪ ድራግ ትሪትመንት ላይ ስትሪፕቶማይሲን ነው ማለት ነው። Streptomycin mechanism of action is protein synthesis inhibitor by combining with 30 sedimentary ribosomes ማለት ነው። Most tubercle bacilli are inhibited by streptomycin 1 up to 10 microgram per ml in vitro። በተለይኛው ባለፈው አይተን ነበር ይሄ አሚኖግላይኮሳይድስ በሚለው ፕሮቲን ሲንቴሲስ ኢንሂቢተር ነው ነበር። Non-tuberculosis species of Mycobacterial other than Mycobacterium ovum complex and Mycobacterium cancerosum are resistant። በተለይ ከነዚህ ከሁለቱ ውጭ ያሉትን non-tuberculosis species ከምላቸው ውስጥ ምንድነው resistant ማለት ነው። It penetrates into cell poorly and it is active mainly against extracellular tubercle bacilli። በተለይ አክቲቭ ሚል ኤክስትራሴሉላር ቱበርኩል ባሲላ ነው። በተለይ ወደ ሴሉ ላይ ፔኔትሬት የማድረግ አቅሙ ዝቅተኛ ከመሆኑ አንፃር የምንጠቀመው ብዙ ጊዜ ምንድነው የሚያገለግለው ኤክስትራሴሉላር ቱበርኩል ባሲላዎች ላይ ማለት ነው አጌንስት የሚያደርግልን ማለት ነው። ኢት ክሮስ ዘ ብለድ ብሬን ባሪየር ኤንድ አቺቭ ቴራፒውቲክ ኮንሰንትሬሽንስ ዊዝ ኢንፍሌምድ ሜንጀስ። አብዛኛው መድኃኒቶች እንደ አብዛኞቹ እነዚህ ቲቪ ድራጎች ማለት ነው ኢንፍሌምድ ሜንጀስ ካለ ብለድ ብሬን ባሪየር ፓስ ማድረግ ይችላል ማለት ነው። እንግዲህ ክሊኒካል ዩዝ እና ስትሪፕቶማይሲን ሳልፌት is used to treatment of infections resistant to other drugs and other drugs are always given in combination to prevent emergency of resistance ማለት ነው። ያው ሌሎች መድኃኒቶች ሬዚስት እንዳያደርጉ አብረው ኮምባይን በመሆን ይሰጣል። እንዲሁም ደግሞ ሌሎች መድኃኒት ሬዚስት ያደረጉትን ምትኩን ይሰጣል ማለት ነው። ለኛው እንግዲህ አድቨርስ ሪአክሽን በመናሳል ኦቶቶክሲሲቲ and nephrotoxicity is common. Vertigo and hearing loss are the most common and maybe permanent ሊሆን ይችላል ማለት ነው። The toxicity is dose related now and the risk is increasing in the elderly. The dose must be adjusted according to renal function ካለ dose adjustment ያስፈልጋል። Toxicity can be reduced by limiting therapy to no more than 6 months whenever possible. ያው እንግዲህ ቶክሲቲን ለመቀነስ ተቻለ 6 ወር ብቻ ወስደን ማቆም አለም ባንቀጥል የተሻለ ነው ማለት ነው ከተቻለ ማለት ነው። ስለዚህ በዚህ ማለት ሳይድ ኢፌክቱ የኮመን ነው አሚኖግላይኮሳይድ ላይ የሚታዩት ሳይድ ኢፌክቶች እንዳለ እዚህ አሉ። እዛ አሚኖግላይኮሳይድስ የሚለውን ማየት ትችላላችሁ። እንግዲህ ጀነራሊ ፈርስት ላይን ድራግ ሜካኒዝም ኦፍ አክሽን ስናይ አይሶናያዛይድ ምንድነው ማይኮሊክ አሲድ ሲንቴሲስ ኢንሂቢተር ነው ብለን ነበር። ሌላኛው ደግሞ ይሄ ፓይራዚናማይድ ደግሞ ምንድነው ሴል ሜምብሬን ዲስራፕት ነው ብለን ፓይራዚኖይክ አሲድ የምንለው ሴል ሜምብሬን ዲስራፕት ማድረግ ፋንክሽኑ ሜታቦሊዝሙ ይቀንስልናል ማለት ነው። ሌላኛው ሪፋምፒን ደግሞ አሬኒዝ ፖሊመሬዝ ማለት ሲንቴሲሱን ኢንሂቢት ያደርግልናል ማለት ነው። ኢታምቡቶል ደግሞ አራቢኖ ጋላክታን ፔፕቲዶግላይካን የሚባለውን ኢንሂቢት ያደርግልናል ማለት ነው። ሌላኛው ደግሞ ስትሪፕቶማይሲን ፕሮቲን ሲንቴሲስ ኢንሂቢተር ነው ማለት ነው። ስለዚህ ፕሮቲን ሲንቴሲስ እንዳይሆን ብሎክ ያደርግልናል ማለት ነው። ኢት ዘ ፈርስት ላይን ድራግስ ይሄን ይመስላል። ሰከንድ ላይን ድራግስ ፎር ቲቪ ወይም ደግሞ ቱበርኩሎሲስ በምናይበት ሰዓት the alternative drugs listed below are usually considered only በሶስት መንገዶች ነው እንግዲህ ወደ ሰከንድ ጀነሬሽን ምንድነው አንደኛ resistance to first line agents የመጀመሪያ ደረጃ first line agent ምንላቸው ሬዚስት ካደረጉ ሌላኛው failure of clinical response to conventional therapy first ላይኖቹ ምንድነው clinical response ፌል ካላገቡ ወደ ሰከንድ ይላል። ሶስተኛ serious treatment limiting adverse drug reactions በተካድቨርስ ድራግ ሪአክሽን ጋር ተያይዞ ወደዚህ ልንቀይር እንችላለን ማለት ነው። ሌላኛው the toxic effects of this second line drug is desirable. The dosage, emergency of resistance and long-term toxicity have not been fully established. በተነዚህ ዶዜጁ emergency of resistance long-term toxicityያቸው ግን fully established አልሆነም ማለት ነው። ከሰከንድ ላይኖች አንደኛው ምንድነው ኢትዮናማይድስ ይባላል። It is chemically related to isoniazid and similarly blocks the synthesis of mycolic acid. It's poorly water soluble. It's available only in oral forms. It's metabolized by the liver
በተለይኛው እንደ አይሶናዛይድ ምንድነው ማይኮሊክ አሲድ ሲንቴሲስን ብሎክ ያደርግልና ማለት ነው ኢትዮናማይድ። ሌላኛው ደግሞ ፑርሊ ዋተር ሶሉብል ናቸው። ኦንሊ ኦራሊ ብቻ ነው የሚገኘው። ሌላኛው ሜታቦላይዝም ሊቨር ነው ማለት ነው። አድቨርስ ሪአክሽን ሳይ ፑርሊ ቶለሬትድ ቢኮዝ intense gastric irritation and neurologic symptoms that commonly occur, especially high dose በ1 ግራም ፐር ዴይ በምንወስድበት ሰዓት ጋስትሪክ ኢሪቴሽን እንዲሁም ኒውሮሎጂክ ሲምፕተም ዲቨሎፕ በዚህ ምክንያት ምንድነው ብዙ ሰዎች ፑርሊ ቶለሬት ናቸው፣ አይስማማቸው ማለት ነው። it is also hepatotoxicity. Neurologic symptoms may be alleviated by what? Pyridoxine በመውሰድ ያው ኒውሮሎጂክ ሲምፕቶሞችን ቀንሳለን። ሌላኛው ሎው ሌቭል ክሮስ ሬዚስታንስ ቢትዊን አይሶናዛይድ ኤንድ ኢትዮናማይድ ሲሆን ኢትዮናማይድ እና አይሶናዛይድ ያው ዘስ የሜካኒዝም ኦፍ አክሽን ሲኖራቸው ነገር ግን ክሮስ ሬዚስታንሳቸው ዝቅተኛ ነው ማለት ነው። ሌላኛው ካፕሪዮማይሲን ነው። ሜካኒዝም ኦፍ አክሽን ስናይ ፔፕታይድ ፕሮቲን ሲንቴሲስ ኢንሂቢተር ሲሆን antibiotic obtained from Streptomycin capreolus, an important for treatment of drug-resistant tuberculosis. Strains of Mycobacterial tuberculosis that are resistant to Streptomycin or Amikacin usually are susceptible to Capreomycin. በተለይ ካፕሪዮማይሲን የምንለው ፕሮቲን ኢንሂቢተር ሲሆን የምንጠቀመው ደግሞ ድራግ ሬዚስታንት ቱበርኩሎሲስ ላይ ማለት ነው። ሌላኛው ይሄ ኤም ቱበርኩሎሲስ ወይም ደግሞ ማይኮባክቴሪየም ቱበርኩሎሲስ የምንለው ለስትሪፕቶማይሲን ወይም ደግሞ ለአሚኬሲን ሬዚስት ያደርግ ለካፕሪዮማይሲን ሰሰብተል ሲሆን እንጠቀመዋለን ማለት ነው። ሌላኛው አድቨርስ ሪአክሽን ስናየው ኔፍሮቶክሲክ ኤንድ ኦቶክሲክ ያለ ቴኔተስ ዲፈረንስ ቬስቲቡላር ዲስተርባንስ ኦከር ሎካል ፔን ኤንድ ስቴራይል አብሰስ። በተለይ ስፔሻሊ ስቴራይል አብሰስ እና ሎካል ፔን የሚያመጣ ምንድነው ኢንጀክሽን በምንጠቀምበት ሰዓት ነው ማለት ነው። ሌላኛው ደግሞ ሳይክሎሴሪን ይላል። የሜካኒዝም ኦፍ አክሽን ሳይ አን ኢንሂቢተር ኦፍ ሴል ዋል ሲንቴሲስ ሲሆን it is cleared renally and the dose should be reduced by half if creatine clearance less than 50 ml per minute. በተለይ ሳይክሎሴሪን የምንለው ያው ሴል ዋል ፎርም እንዳደረግ ኢንሂቢት ሲያደርግልን እንደገና ደግሞ የሚወገደው ምንድነው በሬናሊ ነው ማለት በኩላሊት ነው ማለት ነው። ስለዚህ ክሪቲኒን ክሊራንሱ ከ50 ml per ml በታች ከሆነ የመድኃኒቱን መጠን በግማሽ መቀነስ አለብን ማለት ነው። ሌላኛው አድቨርስ ኢፌክቱን ስናየው ሳይክሎሶሪን the most serious toxic effect are peripheral neuropathy ነው ማለት ነው። CNS dysfunction and depression, psychotic reaction ሊሆን ይችላል። the most common during the first 2 weeks of therapy at higher dose especially. በተለይ ይሄኛው አድቨርስ ኢፌክቱን peripheral neuropathy CNS dysfunction የምንላቸው ብዙ ጊዜ የመጀመሪያው 2 ሳምንት ውስጥ ይከሰታል ማለት ነው። በተለይ ከፍተኛው መጠን ስንወስድ ማለት ነው። ሌላኛው ፓይሮዶክሲን should be given to ameliorate neurologic toxicity. የኒውሮሎጂክ ቶክሲሲቲ ለመቀነስ ያው ፓይሮዶክሲን እንሰጣለን ማለት ነው። ሌላኛው አሚኖሳሊሳይሊክ አሲድ ይባላል። አሚኖሳሊሳይሊክ አሲድ ፒኤስ ብለን እንጠራለን። ሜካኒዝም ኦፍ አክሽን ፎሌት ሲንቴሲስ አንታጎኒስት ሲሆን that is active almost exclusively against M tuberculosis ወይም ደግሞ Mycobacterium tuberculosis ማለት ነው። ይሄ ደግሞ ፎሌት ሲንቴሲስ አንታጎኒስት ማለት ነው። አሚኖሳሊሳይሊክ አሲድ it is structurally similar to para-aminobenzoic acid and to the sulfonamides ማለት ነው. is readily absorbed from the gastrointestinal tract, widely distributed in tissue and body fluids except the CSF. body fluid እና ቲሹዎች ላይ ዲስትሪቢዩት ሲሆን ነገር ግን CSFን ፓስ ማድረግ አይችልም ማለት ነው። is rapidly excreted in the urine. Very high concentrations of aminosalicylate acid are reached in the urine, which can result in Cycloserine. በተለይ በአሚኖሳሊሳይሊክ አሲድ የምንለው ሽንት ዩሪን ላይ ከፍተኛ ኮንሰንትሬትድ ስለሚሆን ክሪስታሉራ ፎርም ያደርጋል። ስለዚህ ከውሃ በደንብ እንዲጠጡ አድቫይስ ማድረግ መቻል አለብን ማለት ነው። Aminosalicylic acid is used infrequently because other oral drugs are better tolerated. በተለይ ይሄኛው አሚኖሳሊሲሊክ አሲድ የምንለው ብዙ ጊዜ አንጠቀመውም ማለት ነው። ሌሎች ከዚህ የተሻሉ ቤተር የሆነ ቶለሬትድ መድኃኒቶች ስላሉ ማለት ነው። አድቨርስ ኢፌክቱን ስናይ ጂ ሲምፕተምስ አር common and may be
diminished by giving the drug with meals and with antacids በተለይ ጃይ ሲምፕተሞች ኮመን ሲሆኑ ያው ይሄኛውን ለመቀነስ ማድረግ አለብን ከምግብ ጋርና አንታሲድ አብረን መውሰድ አለብን ማለት ነው። ሌላኛው ፔፕቲክ ulcerations and hemorrhage may occur. Hypersensitivity reactions manifested by fever, joint pains, skin rash, hepatosplenomegaly, hepatitis, adenopathy, and againcytopenia often occur after 3 up to 8 weeks. ከ8 ሳምንታት ውስጥ እነዚህ ዲቨሎፕ ሊያደርጉ ይችላል። ሃይፐርሴንሲቲቭ ሪአክሽን ዲቨሎፕ ሊያደርግ ይችላል ማለት ነው። it making it necessary to stop aminosalicylic acid administration temporarily or permanently. በተለይኛው ሲምፕተም ዲቨሎፕ ካደረገ ለተወሰነ ጊዜ ወይም ደግሞ ሙሉ ለሙሉ ማቆም አለብን ማለት ነው። ሌላኛው Kanamycin and Amikacin ስናይ Kanamycin has been used for treatment of tuberculosis caused by Streptomycin resistant strains. የካናማይሲን የምንለው ያው የምንጠቀመው ነው Streptomycin resistant strains ሲኖር ነው ማለት ነው። but the availability of less toxic alternatives ነገር ግን ያው less toxic የሆኑ መድኃኒቶች አቫይላብል ስላሉ ለምሳሌ እነ Capreomycin Amikacin ስላሉ has rendered it absolute ያው Kanamycin የምንለው ሙሉ ለሙሉ እናስወጣለን ማለት ነው አንጠቀመውም። prevalence of Amikacin resistant strains is low. በተለይ Amikacin resistance prevalence እና ከ5% በታች ነው። most multidrug-resistant strains remain Amikacin susceptible ናቸው ማለት ነው። አብዛኛውን የመልቲፕል ድራግ ሬዚስታንሶች ለAmikacin susceptible ናቸው ማለት ነው። ኢፌክቲቭ ነው ማለት ነው። ሌላኛው Amikacin is also active against atypical pneumonia. የቅድም እንዳልነው ይሄኛውም ለAmikacin ለatypical pneumonia እንጠቀማለን። no cross resistance between Streptomycin and Amikacin indicated for treatment of tuberculosis suspected or known to be caused by Streptomycin resistant or multiple drug resistant. ይሄኛውን Amikacin የምንጠቀመው tuberculosis suspected ከተደረገ እንዲሁም ደግሞ Streptomycin resistant or multiple drug resistance strain ካለ የሳት እንጠቀማለን ማለት ነው። ሌላኛው must be used in combination with at least one and preferably 2 or 3 other drugs ማለት ነው። ስለዚህ ያው ቢያንስ ካንድ ነገር ግን ከሁለትና ከሶስት መድኃኒቶች ጋር ኮምባይን ተደርጎ ይሰጣል። ምክንያቱም ምንድነው to which the isolate is susceptible for treatment of drug resistant cases ማለት ነው። drug resistance ማንኛውም ኢፌክት እንዲሆን ኮምባይን አድርገን እንሰጣለን። ሌላኛው Fluoroquinolones ማለት ነው። in addition to their activity against many gram-positive and gram-negative bacteria, ciprofloxacin, levofloxacin, gatifloxacin, and moxifloxacin inhibit the strains of Mycobacterium tuberculosis at concentration less than 2 microgram per ml ማለት ነው። በተለይ Fluoroquinolones የምንላቸው እነ ሲፕሮ፣ ሌቮፍሎክሳሲን፣ ጋቲፍሎክሳሲን እና ሞክሲፍሎክሳሲን እናደርግልናል Mycobacterium tuberculosis inhibit ያደርግልናል ማለት ነው። ስለዚህ they are also active against typical Mycobacteria. typical Mycobacteria against ያደርግልናል። moxifloxacin is the most active against Mycobacterium tuberculosis. በተለይ ከነዚህ አሁን እነዚህ ከአራቱ መድኃኒቶች የተሻለ moxifloxacin the most ይባለው ነው Mycobacterium tuberculosis ለመከላከል ደግሞ ለማከም the best one ነው ማለት ነው። ሌላኛው levofloxacin tends to be slightly more active than ciprofloxacin against Mycobacterium tuberculosis. በተለይ Mycobacterium tuberculosis ላይ ከሲፕሮፍሎክሳሲን አንፃር ሌቮፍሎክሳሲን የተሻለ ነው ማለት ነው። ነገር ግን ሲፕሮፍሎክሳሲን slightly more active against atypical Mycobacteria ከሌቮፍሎክሳሲን የተሻለ ደግሞ የኤቲፒካል Mycobacteria በሚኖርበት ሰዓት ሲፕሮፍሎክሳሲን ከሌቮፍሎክሳሲን የተሻለ ኢፌክት አለው ማለት ነው። ሌላኛው Linezolid ነው። it inhibits strains of Mycobacterium tuberculosis in vitro. It achieves good intracellular concentrations and it is active in murine models of tuberculosis. Used in combination with other second and third line drugs to treat multidrug-resistant strains ማለት ነው። ስለዚህ በአብዛኛው የምንጠቀመው ምንድነው ሰከንድ እና ሰርድ ላይን ድራግስ ጋር መልቲፕል ድራግ ሬዚስታንት ስትሬን ነው አንዱ ኮምባይን አድርገን እንጠቀማለን። አድቨርስ ኢፌክትስ እና ሲግኒፊካንት ኤንድ አት ታይም ትሪትመንት ሊሚቲንግ ነው። ቦን ማሮ ሰፕሬሽን ኤንድ ሪቨርሲብል ፐሪፈራል ኤንድ ኦፕቲክ ኒውሮፓቲ ማለት ነው። እነዚህ
ያው አድቨርስ ኢፌክት ነው። በዚህ ምክንያት ምንድነው ያው ለትሪትመንት ብዙ ጊዜ አንጠቀመው ደግሞ ሊሚቲንግ ነው የተወሰነ ጊዜ እንጠቀመው ማለት ነው። it should be considered a drug of last resort for infection caused by multiple drug-resistant strains that also are resistant to several other first and second line agents። በተለይኛው ለዛ አሁን ከአድቨርስ ኢፌክት አንፃር the last option ነው። በቃ ሪዘርቭ እናደርገው ላስት ኦፕሽን ላይ ነው። ሪዘርቭ አድርገን multiple resistant strain ላይ ያው ፈርስት እና ሰከንድ ጀነሬሽን ሪስክ አደረገባል ነው ላይንዞላይድ እንጠቀም እንችላለን ማለት ነው። ሌላኛ ሪፋቡቲን የሚለው ነው derived from Rifamycin and is related to Rifampin with highly significant activity against Mycobacterial tuberculosis and and Mycobacterial fortuitin. Its activity is similar to Rifampin and cross resistance with Rifampin is virtually complete ማለት ነው። በዚህ ያው አንድ አይነት ፋሚሊ ስለሆነ ያው ኮምፕሊትሊ ክሮስ ሬዚስታንስ አላቸው ማለት ነው። ኢትስ ቦዝ ሰብስትሬት ኤንድ ኢንዱሰር ኦፍ ሳይቶክሮም P450 ኤንዛይም ያው ሰብስትሬትም ኢንዱሰርም ነው ማለት ነው። የ450 ኤንዛይሞችን አክቲቪቲ በመጨመር ሌሎች መድኃኒት ኢፌክት ይቀንሳል ማለት ነው። ሪፋምፒን because it is a less potent inducer, Rifabutin is indicated in place of Rifampin for treatment of tuberculosis in patients with HIV infections። ቀደም ምንድነው ብለናል? ይሄኛው less potent inducer ነው ማለት ነው። በጣም ዝቅተኛ ኤንዛይምን ኢንዱስ የማድረግ ወይም ኤንዛይምን የመጨመር አቅሙ ዝቅተኛ ነው ማለት ነው ከሪፋቡቲን። ስለዚህ ምን እናደርጋለን? በሪፋምፒን ቦታ ሪፋቡቲን በመቀየር ኤችአይቪ ፖዚቲቭ ለሆኑ ሰዎች እነ ፕሮቴዝ ኢንሂቢተሮችን እና ኒውክሊዮሳይድ ሪቨርስ ኢንሂቢተር የምንላቸው መድኃኒቶችን የሚሰሩ ሰዎች ላይ ወደ ከሪፋምፒሲን ይልቅ ወደ ሪፋቡቲን በመቀየር ትሪት እናደርጋለን ማለት ነው። የሚሆነበት ምንድነው? ለስ የሆነ ፖተንት ኢንዱሰር ስለሆነ ማለት ነው። ሌላኛው ሪፋቡቲን is effective in prevention and treatment of disseminated atypical mycobacterial infections in AIDS patients with CD4 count below 50 per microliter ማለት ነው። It is also effective for preventive therapy of tuberculosis either alone in 3 up to 4 months regimen or with Pyrazinamide in 2 months regimen ማለት ነው። ለፕሪቨንት ቴራፒ ኦፍ tuberculosis ምን እንጠቀማለን ማለት ነው ሪፋቡቲን። ሌላኛው ሪፋፔንቲን ምንለው ነው? an analog of rifampin. It is active against both Mycobacterium tuberculosis and MAC ምንለው ቅድማየው ነው as where or Rifamycin is a bacterial RNA polymerase inhibitors ነው። እንደ ሌሎች ሪፋማይሲን ግሩፖች ምንድነው? ይሄኛውም ሪፋፔንቲን ምንለው ባክቴሪያ RNA polymerase inhibitor ነው ማለት ነው። across the resistance between rifampin and rifapentin is complete. Like rifampin, rifapentin is a potent inducer of cytochrome P450 enzymes and it has the same drug interactions profile. Toxicity is similar to that of rifampin ማለት ነው። ያው ሪፋፔንቲን የምንለው ያው ፖተንት የሆነ ኢንዛይም ኢንዱሰር ስለሆነ የሌሎች መድኃኒት ኢፌክት ስለሚቀንስ ጥንቃቄ ያስፈልጋል ማለት ነው። It is indicated for treatment of tuberculosis caused by what? Rifampin susceptible strains during the continuous phase only. በተለይ continuous phase only ነው በተለይ ሪፋምፒን susceptible strain ለምንጠቀመው ማለት ነው። continuous phase የምንለው ምንድነው? After the first 2 months of therapy and ideally after conversion of sputum culture to negative ከመጀመሪያዎቹ 2 ወራት ትሪትመንት በኋላ ላይ ኮንቲኒዩስ ፌዝ ብለን የምንጠራው ዛሬ ብቻ ነው ሪፋቡቲን የምንጠቀመው ማለት ነው። should not be used to treat patients with HIV infection because of that unacceptable high relapse rate with rifampin resistant organisms. ስለዚህ rifampin ጋር ተይዘው relapse high on relapse rate ያለው ለዚህ ኬዞች ለምን እናደርጋለን ማለት ነው? ለኤችአይቪ ፖሽን ላለባቸው ሰዎች አንጠቀምም ማለት ነው። እንግዲህ ዛሬ የነበረን ፕሮግራም ይሄን ይመስል ነበር። ስለተከታተላችሁ እጅግ እናመሰግናለን። ለአርዕስተ ጉዳይ እስከምንገናኝ መልካም ጊዜ። ቻው።